vese ya Kriste ri ḓo takuwa roṱhe ra wana thabelo. Kha ri kotamise zwifhaṱuwo Mudzimu wa Abrahama, Mudzimu wa Jakopo na Isaka. Ndo ri kuvhanganya fhano fhedzi muṋe wanga. Hu na mushumo na riṋe khotsi a u luga. Ndi fhano ri bva khuḓana dza shango ḽino. Muṋe wanga khotsi anga vhaṅwe vha kha ḓi ḓa vha nḓilani. Mudzimu wanga no ri memela Mudzimu wanga malofha uri ri ḓo nwa malofha haṋu fhano maṱanu. Khotsi anga ro no swika khotsi a u luga. Vhidza inwi khotsi anga ni ngeo ṱaḓulu uri ḓani muṋe wanga ni vhe na riṋe. Zwoṱhe zwine ra khou thoma ngazwo fhano ini vhonalani Mudzimu wanga ni tshi shuma. Shumani na riṋe muṋe wanga u thoma zwino ni vhuye ni yo khunyeledza nga musumbuluwo. Ni vhone ni vhukati hashu khotsi anga. Vhashu vha tshi dzhena vha na zwithu vha bve vha si nazwo. Vhashu vha tshi dzhena vha tshi lwala vha bve vha si tsha lwala. Muṋe wanga ro ni ramba iḓani ni shume na riṋe. A ri koni u shuma inwi ni siho vhukati hashu. Muṋe wanga ri khou ni humbela ivhani na riṋe dzinani ḽa Jesu Kristo ya nga sa fheli. Amen. Haleluya! Haleluya! Hai ri khou livhuwa, khou livhuwa Mudzimu we a ri tendela uri ri ḓe ri kuvhangane hafha. Fhano ndi hone he ha nangwa uri ngwana ya Paseka i ḓo ṱhavhiwa fhano. Ri khou livhuwa vhathu vho no swikaho. Nḓivhadzo ine ra ḓivhadza vhathu ndi heyi. Musi ino tshumelo i tshi fhela, vhaeni vhoṱhe vha songo ṱuwa. Vhaeni vhoṱhe vha sale nga ngomu hafha. Hu ḓo ri musi Vho sala hu ḓo ḓa muthu ane a ḓo vha dzhia a tshi vha isa hune vha ḓo eḓela hone. Musi ri sathu o eḓela hu ḓo vha na zwiḽiwa zwine zwa ḓo wanala nnḓa hafhaḽa, zwine ra funa uri ri tshi bva hafha vhaeni vhashu vha sathu eḓela vha thome vho wana zwiḽiwa. Musi vho no wana zwiḽiwa vha ḓo kona u vha sumbedza hune vha yo eḓela hone. Aleluya! Mushumo ndi hone wo thoma. Kha ri rabelise muingameli washu Vho Sinyathi, vhone vha rangaho hono mushumo phanḓa. A vhaho kha ḽino vha Botswana. Riṋe kha ri vha rabelise ri fhano uri Mudzimu a shume haningei a dovhe a shume na fhano. Ri songo hangwa havhaḽa vhakalaha vho dzulaho hafhaḽa phanḓa. Ndi vhone vho ri rangelaho phanḓa kha ḽino. Musi ri tshi ya dzithabeloni, kha ri vha rabelise. Ri tshi vha rabelisa, Mudzimu u ḓo ri shudufhadza. Ngwana i ḓo ṱhavhiwa matshelo. Vhathu vha songo sala, kha vha hwale na vhalwadze. Vha ḓe vha vhone zwori na riṋe ri tshi ṱhavha yashu ngwana ya Paseka ri i ṱhavha nga nḓila-ḓe. Kha vha vhidzane vha ḓe ri ḓale dennde heyi uri vhathu vha ḓe vha ḽe. Vha nwe na malofha, vha ḓo vhofhololwa kha zwi sa vhofhololei, vha ḓo tshidzwa kha zwine zwi sa tshidzei. Arali ra ralo ra fara dzine nḓivhadzo dza amba, a zwi ḓo ri nakela. Ri ḓo ṱuwa hafha ro shudufhadzea nga maanḓa. Ri songo hangwa na musi ri tshi yo eḓela hangei hune ra ḓo sumbedzwa hone. Kha ri u fare zwavhuḓi. Ri songo sokou swika ra laṱekanya zwithu. Muṅwe na muṅwe kha vhe kha vhe na na vhuronwane. A vhe na zwithu zwawe a zwi kuvhanganye tsini. Arali u na mabammbiri u a kuvhanganyele tsini, u a ise hune a funa uri a ye hone. Zwi nga vha zwavhuḓi arali ri tshi nga dzhia dzinḓivhadzo zwino ri tshi khou thoma. A ri nyagi vho papariki, ri nyaga vhathu vha ḓifaraho. Mudzimu u ḓo ri shudufhadza. Nḓivhadzo dzashu nga ano madekwana ndi dzedzo. Amen. The debt I owed, I could not pay, for I was helpless from the fall. Yet still I heard the Spirit say, Amen. Kha ri vhone vha zwi vhone thabelo. Dzina ḽa Khotsi na ḽa Murwa. Muṋe wanga zwoṱhe zwo no itiwa murahu. Ro pfa na dzi nḓivhadzo khotsi a muṋe. Zwino ndi tshifhinga tshau muṋe wa tsha fhungo ḽi mangadzaho. Fhungo ḽi hangwela pfi ḽi hangwelaho zwivhi. Fhungo ḽi hangwelaho ḽi fhodzaho malwadze. Fhungo ḽi fhodza ḽi fhedzaho maṱupo oṱhe muṋe wanga. Fhungo ḽi bvulaho mabofu maṱo muṋe wa vhoṱhe Mudzimu wanga. O Jesu wanga sendela ya mukhethwa. Sendela iwe Jesu ita mushumo wau muṋe wanga. Nga ḓuvha ḽa tshihumbudzo tshau muṋe wa vhoṱhe Mudzimu wa ṱaḓulu ṱaḓulu. O Jesu wanga farise vhene vhukati hashu. So bva na muthihi a songo hangwelwa zwivhi, songo bva na muthihi a songo fhodzwa malwadze. Ngauri fhungo ḽau ḽi a mangadza. Na luimbo lwolu lu fhungo ḽau fhungo ḽi mangadzaho. Ḽo mangadza vhanzhi muṋe wanga. Ḽo mangadza Baranaba ḽa mu vhofholola muṋe wa vhoṱhe Mudzimu wa ṱaḓulu. Ḽo mangadza musadzi uḽa wa lwala malofha muṋe wa vhoṱhe nga miṅwaha ya fumi na mivhili a fhola muṋe wanga. Na ṋamusi muṋe wanga shuma mushumo uḽa wa u ita kale ngauri a u shanduki muṋe wanga. Zwa kale wa ḓi zwi kona, zwa kale wa ḓi zwi funa u zwi ita muṋe wanga. Ndi khou livhuwa nga dzina ḽa Kristo Jesu Mudzimu u sa fheli. Amen. Haleluya. Haleluya. A ri khou livhuwa Mudzimu wa ri swikisa kha madekwana na masahaya. O ḓo ḽa Paseka yawe. Amen. Riṋe ri vha mashudu ri khou ḓo vula nayo. Zwino nḓivhadzo ya vho sala ndi ya uri matshelo tshumelo yashu i ḓo dzhena nga 9:45. Vhathu vhoṱhe kha vha kuvhangane nga 9:45. Ri ḓo ri khou lindela vhaṅwe. Tshumelo ya vhuḓi khulwane ndi ya matshelo. Hafha ri khou tou thoma tou vula maṅwalo. Amen. Haleluya. Kha ri dzhene ipfini ḽa Mudzimu ḽe ra ḓela ḽone. Mateo chapter 26. Amen. Kha ri vule dzibivhili dzashu. Kha ri vule dzibivhili dzashu Mateo chapter 26. Ḓo wana muvhali a ri vhalele na fhambula. Ve ri khensa Xikwembu lexi nga hi fikisaka madyambu lama ku ta dya Paseka. Ve ri hina hi katekile swikulu ku ta kuma ku pfula ka Paseka. Ve ri xitiviso xin'wana a xi sele ndzhaku I ku service ya munduku yi ta nghena munduku nampundzu yi 9:45 hi kha hi yimela van'wani ku na vona va kota ku fika. Veri sweswi hi ta nghena aka Rito ra Xikwembu la hi nga ta hlaya buku ya Mateo chapter 26. Amen. Kha ri wane muvhala ri vhalele. Amen. Mateo chapter 26 from verse 1. Amen. Ni tea u vhala yoṱhe up to 75. Mateo chapter 26 from verse 1 Ṋamusi ndi tshumelo yo vhala Bivhili. Amen. to 5. Amen. Heyi ndi yo vhala Bivhili uri dzhene kha tshumelo yavhuḓi matshelo ro thoma u pfesesa lwendo lu khou thoma lu khou ya. Zwino ri a konḓelela. From verse 1 to 75. A yo lapfa vhukuma. Kha vhale kha tsini. Verse 1. Musi Yesu o fhedza u amba mafhungo ayo oṱhe, a vhudza vhafunziwa vhawe a ri, Ni a ḓivha zwauri ho sala maḓuvha mavhili ndi hone hu tshi ḓo ḓa vhuṱambo ha Paseka, huno Murwa-muthu u ḓo kumedzwa u pfi a vhambiwe kha tshifhambano. Musi uyo vhotshifhe vhahulu na vhahulwane vha vhathu vha kuvhangana tshivhamboni tsha tshifhe muhulu ane a pfi Kayafa. Vhathu vha sa ḓo ri vutshela. Musi Yesu e muḓini wa Bethania nḓuni ya Simoni we a vha e na mapele, ha sendela muṅwe musadzi o fara mudzionyana u re na mushonga wa thengo khulu. A u shulula a ḓolisa Yesu ṱhoho vha tshi khou ḽa. Vhafunziwa vhawe vha tshi zwi vhona vha ṅuṅuna vha ri, Ndi u sokou laṱa maḓi, zwi itelwani? Zwithu izwo ngavhe zwi rengiswe, mali ya ṋewa vhatshinyali. Yesu a tshi vhona vha tshi ralo a ri, Musadzi uyu ni mu shoniselani? Zwe a nnyita ndi mushumo wavhuḓi. Vhatshinyali ni ḓo ḓi vha navho misi yoṱhe, Nṋe hone ni nga si dzule na nṋe. Ni na nṋe. Wo, Ni nga si dzule ni na nṋe. Vhatshinyali ni ḓo, ni ḓo ḓi vha navho misi yoṱhe. Nṋe hone ni nga si dzule ni na nṋe. Musadzi uyo a tshi ḓolisa muvhili wanga mushonga o zwi itela u swiṱwa hanga. Ngoho ndi a ni vhudza, Hoṱhe hune ha ambiwa mafhungo maḓifha aya mashangoni oṱhe, hu ḓo ambiwa na zwe a ita vha mu elelwa. Musi uyo muṅwe wa vha 12 ane a pfi Yudasi Iskarioto a ya ha vhotshifhe vhahulu, a ri, Ni ḓo mphani arali nda mu kumedza zwanḓani zwaṋu? Vhone vha ri, Ri ḓo u fha 30 a maseṱa. A bva henefho a dzula o lavhelesa tshifhinga tsha u mu ambulula ngatsho. Nga ḓuvha ḽa u thoma ḽa vhuṱambo ha zwinkwa zwi si na dini, vhafunziwa vha ḓa ha Yesu vha ri, U funa ri tshi u lugisela ngafhi zwiḽiwa zwa Paseka? Ene a ri, Yani muḓini, ni ya mugede, ni ambe naye ni ri, Tshifhinga tshanga tsho swika, Paseka ndi i ḽa iwe na vhafunziwa vhanga. Vhafunziwa vhawe vha ita zwe Yesu a vha laedza, vha lugisa Paseka. Ho no vha madekwana a dzula zwiḽiwani na vhafunziwa vha 12. Vha tshi khou ḽa a amba a ri, Ngoho ndi a ni vhudza, muṅwe waṋu u ḓo mpfela. Vhafunziwa vha ṱungufhala zwihulu, vha thoma u mu vhudzisa nga muthihi nga muthihi vha ri, Murena, ndi nṋe kani? Ene a fhindula a ri, Ane a ḓo isa tshanḓa na nṋe tshidongoni ndi ene ane a ḓo mpfela. A vha Murwa muthu ene u a tsiruwa sa zwe zwa ṅwaliwa hu tshi ambiwa ene. Hone khombo muthu ane Murwa muthu a ḓo ambululwa ngae! Khwine ndi musi muthu uyo a songo vhuya a bebwa. Ha fhindula Yudasi o mu ambululaho a ri, Mufunzi, kani ndi nṋe? Yesu a ri, Wo bula. Vha tshi khou ḽa Yesu a dzhia tshinkwa a livhuwa, a tshi ṅwatekanya a ṋea vhafunziwa vhawe a ri, Ṱanganedzani ni ḽe, ndi muvhili wanga. A dzhia na tshinwelo a livhuwa, a vha ṋea a ri, Inwani ngatsho noṱhe, ndi malofha anga aya a mulanga muswa, a shululelwaho vhanzhi uri vha hangwelwe zwivhi. Ndi a ni vhudza ndi ri, A thi tsha ḓo dovha nda nwa uyu mutshelo wa muṱokola, hu vhuya u ḓe ḓuvha ḽine nda ḓo dovha nda u nwa na inwi muvhusoni wa Khotsi anga. Huno o fhedza u imba luimbo vha bva vha ya Thavhani ya Miṱwari. Vha tshi khou ya Yesu a vha vhudza a ri, Vhusiku ha ṋamusi noṱhe ni ḓo khakhiswa ni tshi vhona zwine nda itwa, ngauri ho ṅwalwa ha pfi, Ndi ḓo rwa mulisa, nngu dza sambi dza ḓo fhaḓiwa. Hone musi ndo vuwa vhafuni, ḓo ni ranga phanḓa ra ya Galilea. Petro a fhindula a ri, Naho vhoṱhe vha tshi khakhiswa vha tshi vhona zwine wa itwa, nṋe a thi nga vhuyi nda khakhiswa na kathihi. Yesu a ri, Ngoho ndi a ni vhudza, vhusiku ha ṋamusi khuhu i sathu lila, u ḓo vha wo no u ḓo vha wo no landula kararu wa ri, A thi mu ḓivhi, u tshi amba nṋe. Petro a ri, Naho hu tshi pfi ndi fe na iwe, ndi nga si landule nda ralo. Na vhafunziwa vhoṱhe vha ralo. Ndi hone Yesu a tshi swika navho fhethu huṅwe hune ha pfi Getsemane. A vhudza vhafunziwa vhawe a ri, Dzulani afha, ndi range u yo rabela fhaḽa. A ṱuwa na Petro na vharwa vhavhili vha Sebedeo, a thoma u ṱungufhala na u tetemela. A ri, Muya wanga wo ṱungufhala tshoṱhe lwa u isa lufuni. Dzulani hafha ni tshese na nṋe. A fhirela phanḓanyana a wa nga tshifhaṱuwo a rabela a ri, Khotsi anga, arali zwi tshi konea, tshinwelo itshi kha tshi nṱutshele. Hone hu songo itwa zwi funwaho nga nṋe, hu itwe zwi funwaho nga iwe. A vhuyelela ha vhafunziwa a wana vho eḓela. A amba na Petro a ri, Naa ni kundwa u dzedza na nṋe tshikhathi tshithihi zwatsho naa? Fhaṱuwani ni rabele, uri ni si dzhene milingoni. Muya wone u a funa, ṋama yone yo shaya maanḓa. A dovha a ya lwa vhuvhili a rabela a ri, Khotsi anga, arali zwi sa konei, tshinwelo itshi tshi tshi nṱutshela, ndi a tshi nwa uri hu itwe zwi funwaho nga iwe. A dovha a ḓa a wana vho eḓela, ngauri maṱo avho o vha a tshi lemelwa a tshi lemela nga khofhe. A vha ṱutshela hafhu a ya a rabela lwa vhuraru a dovha a amba sa zwenezwiḽa. A kona u vhuyelela ha vhafunziwa a amba navho a ri, Nangoho ndi u eḓela na u awela. Vhonani, tshikhathi tsho swika uri Murwa-muthu a kumedzwe zwanḓani zwa vhaitazwivhi. Takuwani, ndariyeni, o mpfheṱaho o swika. A kha ḓi ralo vha vhona hu tshi ḓa Yudasi, muṅwe wa vha fumi na vhavhili, e na vhathu vhanzhi vho faraho mapfumo na dzithonga, vho rumiwa nga vhotshifhe vhahulu na nga vhahulwane vha vhathu. Huno ene muambululi o vha o langana navho a ri, Ane nda ḓo mu kuvhatedza ndi ene, ni fare ene. A ri u swika a sendela tsini ha Yesu a ri, Ndi a losha, Mufunzi! A mu kuvhatedza. Yesu a amba nae a ri, Khonani yanga, wo ḓelani? Ndi hone vha tshi ḓa vha fara Yesu vha mu vhofha. Henefho vha vhona muṅwe wa avho vhe vha vha vhe na Yesu a tshi fara banga ḽawe nga tshanḓa a ḽi ṱomola, a rema mulanda wa tshifhe muhulu a mu ṱumula nḓevhe. Yesu a mu vhudza a ri, Vhuyedzedza banga ḽau vhudzuloni haḽo, ngauri a faraho pfumo u ḓo vhulawa nga pfumo. Naa a u ḓivhi zwauri ndi nga kona u humbela Khotsi anga uri a nthumele mmbi dzi na 12 dza vharuṅwa? Arali nda ralo, zwo ambiwaho nga Maṅwalo ane a ri zwi ḓo ralo zwi ḓo khunyelela hani? Nga tshenetsho tshikhathi Yesu a amba na gogo a ri, No bva samusi hu tshi yo farwa mbava, no fara mapfumo na dzithonga ngeno hu u ḓa u fara nṋe, we nda vha ndi tshi dzula misi yoṱhe nḓuni khethwa ndi tshi funza, huno ngei ni si mpfare. Hone izwi zwoṱhe zwi itwa uri hu khunyelele zwo ṅwalwaho nga, nga vhaporofita. Zwenezwo vhafunziwa vhoṱhe vha mu ṱutshela vha shavha. Vhaḽa vho faraho Yesu vha mu isa ha tshifhe muhulu Kayafa, vha wana ho kuvhangana vha maṅwalo na vhahulwane. Petro ene Petro ene a tevhela nga kule, a swika nḓuni ya tshifhe muhulu. A dzhena muṱani a dzula nnḓa na vhalanda, a tshi ri ndi vhone kufhelele kwazwo. Huno vhotshifhe vhahulu na magota oṱhe vha ṱoḓa vhuṱanzi ha u zwifha ha u huwelela Yesu uri vha mu vhulahe. Hone vha si, vha si vhu wane. Naho ho takuwa ṱhanzi nnzhi dza u zwifha, vha tshi vho fhedza ha takuwa ṱhanzi mbili, dza ri, O amba a ri, Ndi nga thutha nnḓu khethwa ya Mudzimu nda dovha nda i fhaṱa nga maḓuvha mararu. Ndi hone tshifhe muhulu a tshi takuwa a amba nae a ri, Naa a u fhinduli tshithu kha izwi zwine vha u amba? Yesu a fhumula. Tshifhe muhulu a amba a ri, Ndi a u anisa nga Mudzimu a tshilaho, u ri vhudze arali u Kristo Murwa wa Mudzimu. Yesu a ri, Ndi nṋe. Amen. Yesu a ri, Ndi nṋe. Hone ndi a ni vhudza ndi ri, zwino ni vho ḓo vhona Murwa muthu o dzula thungo ya tshanḓa tsha u ḽa tsha wa maanḓa, a tshi ḓa e kha makole a ṱaḓulu. Tshifhe muhulu a kherukanya nguvho dzawe a ri, O sema Mudzimu! Ri kha ḓi ṱoḓa ṱhanzi dzani? A si izwo ni kha ḓi, ni kha ḓi bva u mu pfa a tshi sema Mudzimu. Ni ri mini? Vha fhindula vha ri, Nga a fe! Zwenezwo vha mu pfela mare tshifhaṱuwoni, vha mu rwa nga mavili, vhaṅwe vha mu vha, vha mu vhanda, vha ri. Porofita ri zwi pfe. Kristo ndi nnyi o rwaho? Petro ene o vha o dzula nnḓa muṱani. A ḓa muṱanuni ha ene a ri, Na iwe wo vha u na Yesu wa Galilea. Ene a hanedza. Vhoṱhe vha tshi zwi pfa a ri, Ene a hanedza vhoṱhe vha tshi zwi pfa a ri, Zwine wa amba a thi zwi ḓivhi. Petro a kha ḓi ri ndi a bva nga khoro, muṅwe a mu vhona. A vhudza vha re henefho a ri, Munna uyu o vha e na Yesu wa Nazaretha. A dovha a hanedza a vhuya a ana a ri, Muthu uyu a thi mu ḓivhi. Hu si kale ha sendela vho imaho henefho vha amba na Petro vha ri, Nangoho U muṅwe wa vhone. U ambululwa nga kuambele kwau. Ene a thoma u ḓisema na u ana a ri, Muthu uyu a thi mu ḓivhi. Zwenezwo khuhu ya lila. Ndi hone Petro a tshi elelwa zwe Yesu a amba a ri, Khuhu i sa athu lila u ḓo vha wo no nndaṱa kararu. A bvela nnḓa a lila lwa u ṱungufhadza. Amen. Amen. Haleluya. Avha vha tshitshangana vha nyaga tshi ḓo vhala nga tshangana. No zwi pfa? No zwi pfa ndi? Veri ni swi twile na va kha va hlaya kumbe a mi ri ku hlayeni ka tibibele ta von'wina hi swona? Amen. Ri khou shavha uri ḓo tshinya tshikhathi tshilapfu. Amen. Kha ri thome zwavhuḓi hafhaḽa kha 26 zwavhuḓi ubva from verse 1. A vhale kone u vha na mafhungonyana ri ambe. Tshumelo ya ṋamusi ndi maḓuvha ndi ḓuvha ḽa musi Yesu a tshi farwa a tshi khou vhulawa kha ḽa matshelo. Amen. Ndi hone he ra rengululwa hone. Ro rengululwa nga heḽi ḓuvha heḽi. A tshi vhambiwa a tshi yo vhambiwa a tshi fariwa a tshi yo vhambiwa matshelo. Maṱungu oṱhe ndi a ṋahasi. A tshi khou tevhelela vhone. A khou tevhelela nṋe. Amen. Zwino ndi ngazwo Paseka a ri koni u pfuka u sa ita. Ri ita ngori ndi hone he ra tshila hone. Verse 1. Leri siku leri ra namuntlha i siku ra ku khomiwa ka Yesu, a kha a khomelwa ku ku chuchiwa mina na n'wina. Veri hi siku leri hina hi nga chuchiwa hi rona. Veri hikwalaho ka swona sweswo hi nga swi koti ku hi ta Paseka hi nga yi endli, hi mhaka ku ka Paseka hi ko hi nga chuchiwa kona, hi nga xaviwa kona hi ngati ya Yesu. Amen. Zwino na nṋe ri humbulela vhathu vhoṱhe vha re afha uri vha wane phaṱhutshedzo ya zwe Jesu a ḓela zwone. Amen. From verse 1. Veri va kombela vanhu hinkwavo ku va kuma ku kateka loku Yesu a nga tisa kona emisaveni. Amen. Verse 1. Amen. Musi Yesu o fhedza u amba mafhungo ayo oṱhe, a vhudza vhafunziwa vhawe a ri, Ni a ḓivha zwauri ho sala maḓuvha mavhili ndi hone hu tshi ḓo, hu tshi ḓa vhuṱambo ha Paseka. Huno Murwa muthu u ḓo kumedzwa u pfi a vhambiwe kha tshifhambano. Amen. Vha khou vhona? U khou zwi amba ene muṋe nga tshifhinga tsho fanelaho zwa uri ho tou sala maḓuvha mavhili fhedzi. Lwendo lwanga lwa shangoni lu khou yo fhela. Ndi khou yo vhambiwa tshifhambanoni. Vha zwi pfa lufuno a lu ngo dzumbama, a lu ngo mu dzumbamela. Lufu lu khou ḓivhiwa nga ene. Havha vhafunziwa vhawe a vha ḓivhi tshithu. Ene u ḓivha lwendo lwawe zwa uri lwendo lwanga lwo tshila shangoni lwo fhela. Amen. Amen. U khou tou yo ḓiṋekedza ene muṋe. O vha a tshi zwi ḓivha zwa uri u khou yo vhulawa. Mara uri a ṱutshele kule no ngauri ndi khomano i bva ṱaḓulu. Amen. Ndi lufu lu mangadzaho. Amen. Ndi lufu lu mangadzaho. Arali u ḓa muthu a ima hafhaḽa o fara mitshini kana ri ndi vho ima no khou ri Jesu ri nga vhona vhathu vha tshi balangana vhoṱhe. Amen. Mara holu lwa holu lwo to ḓikhethela phanḓa ha muvhuso wa Mudzimu. Phanḓa ha Baba zwo ri Baba nṋe ndi ḓo ṱuwa nda ya shangoni ḽo fa holo lufu lu khou lwa. Nṋe ndi khou ṋanga u yo fa holo lufu holo. Ndi yo fela vhathu vhao vha tshile. Kari. Laha Yesu a byela vadyondzisiwa va yena, Kuteloko Yesu a hetile ku vulavula timhaka leto hinkwato, a ku ka vadyondzisiwa va yena, Ma swi tiva leswaku loko ku hundzile masiku mambirhi, Paseka yi ta va kona, kutani N'wana wa Munhu u ta nyiketiwa eku vambiwa. Veri laha Yesu a swi tiva ku rendzo ra yena ra la misaveni ri herini, se u ya ku feni, laha a nga tilandzela yena ku ri u ta ya a ya fa. Veri rifu ra yena a ri nga fihliwangi, a swi tiva na loko a suka matilweni ku ri u ta ku ta fela vanhu, a suka a la a la ku ta fela vana va papa. Veri Yena n'winyi i yo nanga, a nga lo fosteriwa, yena n'winyi i yo nanga ku ri mina ni ta ya ni ya va fela. Ve ri ku fa ka chavisa, ve ri loko ko humela munhu la, a A khome michini a ku i va mani lava lava ku Jesu ve ri hi nga vona vo tala va famba va tsutsuma mara ve ri yena a yimela rifu hi mhaka ya ku a lava ku fela vadyohi. Amen. Zwino hafha kha lufu lwa Jesu ri funa uri ri zwi pfesese vhathu vha Mudzimu. Mudzimu o sika vhathu vhoṱhe shangoni mara a ḓi dzumbulula kha Abrahamu. A vha Mudzimu wa Abrahamu na Isaka na Jakopo na vhana vhavho. Amen. Zwino nga kha Jesu ha vulwa muṋango wa shango ḽoṱhe. Ndi hone na khou ri vhona ro ima hafha. Ro imela ngauri ro tshidzwa nga kha Jesu. Ha tsha vha Mudzimu wa Abrahamu na Isaka na vhana vhawe. O no vha Mudzimu wa vhoṱhe vha mu tendaho. Ve ri rifu leri ra Jesu ra hlamarisa. Ve ri Xikwembu xi vi xi tivonakalisa ka Abrahamu ntsena, ivi xi vitiwa Xikwembu xa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Me ve ri hi ku fa ka Yesu hi vi hi pfuleriwa hina hinkwerhu ku ri xi va Xikwembu xa hina hinkwerhu, xi nga vi Xikwembu xa xa Abrahamu na Isaka na Yakobo ntsena. Zwino ndi zwone zwine ra ri Hafha kha holu lutendo u funa uri ḓikhethele iwe muṋe, u tshi ḓikhethela muvhuso we wa ḓiswa nga Kristo. Amen. Heḽi ḓuvha ḽa matshelo ḽa u fa hawe, hei, kha riṋe ḽi fhira maḓuvha oṱhe. Ḽi fhira ḓuvha ḽanga ḽa u bebwa. Na u bebwa ngaho ndi tshithu ndi hanga ndi ndoṱhe na muṱa wanga. Ḽa u fa ha Jesu ndi ḽa vhathu vhoṱhe. Amen. Uri u yo ḽa ifa ḽa muvhuso wa Mudzimu vhutshilo vhu sa fheli u wana nga u tenda fhedzi. Ve ri dasiwa ka ripfumelo leri un'wana na un'wana u fanela ku a tilangela. Loko hi ta laha ku feni ka Jesu, un'wana na un'wana u fanela ku a tilangela ku ponisiwa. Ve ri ku fa ka Jesu a ku fani na ku tswariwa ka mina, ve ri ku tswariwa ka munhu swa munhu yena a ri yexe. Mara rifu ra Jesu i rifu ra vanhu hinkwavo. So un'wana na un'wana yena n'winyi i fanela ku a tilangela yena hi yexe. Verse 3 and 4. Musi uyo vhotshifhe vhahulu na vhahulwane vha vhathu vha kuvhangana tshivhamboni tsha tshifhe muhulu ane a pfi Kayafa, vha langana u fara Yesu nga maano uri vha mu vhulahe. Amen. Nda pfa zwa uri vhanna vha kalaha vha dzindebvu ngafha vha khou langana mutukana wa 33 years uri vha mu vhulaye. Mafhungo aya e a ḓisa shangoni a ya vha khakhisa. Amen. Amen. Mafhungo ane a khou amba hu nna a khakhisa vhathu vha vha vhone. A vha tsha nyaga u pfa tshithu ngae. Vha kha ngo vhona lufu lwawe fhedzi. Amen. Nga lufu lwawe ri nga ri haleluya. Nga u fa hawe ri tshila. Amen. Ve ri vonani vavanuna va Malebvu va hlengeletana ku va kha va hlengeletana n'wanuna mufana wa 33 years vona va ri vavanuna vakulu va vavanuna va Malebvu ve ri so hi hi khensa Yesu hi mhaka ya rifu ra yena. Habe ndi vhanna vhane vho fara phalamennde ya vho fara phalamennde ya Isiraele ndi vhone vharangaphanḓa naho vha tshi khou vhusiwa nga Vharoma mara muvhuso wa Vhajuda u kha avho madendele haya vhotshifhe vhahulu na Vhafarisei na vhaḓivhi vha milayo vha khou langana muṱhannga muthihi uri vha mu bvise shangoni. O ḓisa tshumelo ine vha si i ṱoḓe, a vha i pfesesi. Amen. Mathina ho dzungwa ndi tshiphiri tsha Mudzimu. Hu khou yo vulwa muṋango wa shango ḽoṱhe. Amen. Amen. Ve ri vanhu lava i vakulukumba va vanhu, i vaprista lavakulu. Va ri va hlengeletana hinkwavo, va kha va hlengeletana munhu wun'we, vona va tele, va kha va hlengeletana munhu wun'we ku ri va mu humesa misaveni, a nga Jesu wa Nazareta. Verse 5. Vha ri, Hone ri songo zwi ita zwino hu na vhuṱambo, uri vhathu vha sa ḓo ri vutshela. Amen. Eba muthu ano funesa u vhulaya vhaṅwe ndi goswi. Madendele khea vha vhafunzi vhahulu, vhaḓivhi vha milayo, vhafari vha dzibugu dzoṱhe vha khou ri arali ra nga zwi ita vhukati ha vhathu vha ḓo ri vutshela vha ri huvhadza. Mara houḽa ri khou funa tshiṱuwa vha khou funa u vhulaya muṅwe hune vha funi u fa. Ngazwo tshi vhona vha vha ngo vhulaya muṅwe mara vhone a vha funi u fa. Amen. Ende vha khou ri no kha ri zwi ite nga murahu ha Paseka. Mathina ha kona Paseka yavho yo wa. Paseka yavho yo wa. Ḽeneḽo ḓuvha ḽine vha khou amba ngaḽo ri songo ḽi zwi ita ngaḽo, Mudzimu a zwi livhanya na ḽeneḽo ḓuvha. Amen. Ḽeneḽo ḽavhuṱanu ḽine vha khou ḽi thotsha. Amen. Vha thoma u ṱhavha heyi yavho ndi ya Mugivhela, mara vhone vhone vha ḓo i ṱhavha before uri i vhulaye maanḓa heiḽa ine vha khou i fara. Amen. Na ṋahasi ya Majuda ndi ya Majuda, mara heyi yo faraho riṋe ndi ya shango ḽoṱhe. Ve ri munhu loyi a a rhandzaka ku dlaya van'wana wa chava. swinene. Ve ri vanhu lava i vakulukumba, i vaprista lavakulu, i vafundhisi, i vakulukumba va vanhu, mara va lava ku dlaya munhu wun'we. Mara va chava ntshungu wa vanhu ku ri va ta va pfukela, mara va lava ku dlaya un'wana. Vona va chava ku fa, va chava ntshungu lowu wa vanhu ku ri wu nga ta va dlaya vona, mara vona va lava ku dlaya un'wana. Swi vula ku ri munhu loyi a lavaka ku dlaya kumbe a rhandzaka ku dlaya wena, yena wa chava ku fa kumbe ku dlayiwa. Ve ri a va lava ku pfala Paseka leyi ku nga vi kona, kasi Paseka kudala a yi a yi a yi hundzile khale. A va lava ku endla ya vona Paseka hi ndlela ya vona, va kha va lava ku fana leyi ya Jesu wa Nazareta leyi i nga Paseka ya vanhu hinkwavo. Leyi ya vona Paseka ya Xijuda ya vona ntsena, ya Xijuda ntsena, mara leyi ya Jesu wa Nazareta i Paseka ya tiko hinkwaro. Ya ya Vajuda ndi ya Mugivhela. Amen. Heyi iṅwe i khou dzhena before. I khou dzhena before ende na maanḓa. Ende hafha kha lushaka lwa Israel yo no fara vhanzhi vha vho zwi pfesesa vha vho i vhona iḽa ya vhudza uri hai heiḽa zwifuwo ha iti tshithu. Mara haya mafhungo ane hoyu munna a ambaho ha ndi vhutshilo vhu sa fheli. Amen. Vha vho mu pfesesa uri iṱali ndi tshi mudzimu wa shango ḽoṱhe. Haleluya. Vhetheli ya vona Paseka ya Mugqivela i ya endliwa Paseka leyi ya Jesu se i hundze khale hi Wavuntlhanu. Vheri liya ya vona ya ku dlayiwa ka swifuwo ya vona ntsena. Mara hi khensa Xikwembu hi ku ka xikarhi ka vona va lava Majuda va swi vona ku ya vona Paseka i hava ntirho. Leyi nga na ntirho hi leyi Paseka ya Jesu wa Nazareta. Amen. Yashu ndi ya Friday, yavho ndi ya Saturday. Amen. Vha ḓo i pfa zwavhuḓi matshelo i tshi ḓa. Haleluya. Tsho vhona tshilidzi tsha Mudzimu tshi a litela. Lufuno lu ngafha ngafha. Ndi uri vhathu vha malombo vhavenḓa vha dzi yo phasa vha bviswe hafhaḽa nga hayo maanḓa hayo. Amen. Wa tenda u ḓo vhona vhuṱolo. Ee, wa tenda mafhungo a hone maanḓa ayo a ya u fara. Amen. A u fara na iwe u ḓo dzula fhasi wa ri zwino ndo wana vhuawelo zwino. U saina woṱhe wa ri hafha ndi tsha bva. U tshi khou pfa zwori maanḓa aya a u fara na tshilidzi tsha u tenda tshone u a tshi pfesesa. Zwi pfeseswa nga a tendaho. Muṅwe a nga pfesesa muṅwe u dzula fhasi a zwi pfa. Muṅwe u dzula fhasi a zwi pfa. Munna na musadzi vho dzula vhoṱhe munna a pfesesa musadzi a sa pfesesa. Amen. Zwi khou bva nga mbilu i tendaho. Veri ya vona Paseka ya Mugqivela, ya hina Paseka ya Wavuntlhanu, veri ya hina ya mundzuku Paseka, mi ta yi twa kahle mundzuku. Veri Paseka i nga matimba ma Xikwembu la a nga mi loko a mi khomile n'wina, veri mi sala mi tshame mi ri n'wexe, ku ri la a na ha humi hi mhaka ya matimba, hi leswi matimba a nga ta va a endle ka n'wina. Veri ende matimba lawa a tirha ka munhu a ri yexe. Veri mi nga va mi tshame na un'wana la kusuhani na n'wina, a nga ku khomi a khoma n'wina, kumbe mi tshame kwalaho na nsati wa n'wina, nsati wa n'wina a nga mi khomi kumbe nuna wa n'wina a nga ku khomi matimba lama a khoma n'wina. Swi vula ku ri i matimba kumbe i xilo xa munhu a ri yexe. Verse 6 and 7. Musi Yesu e muḓini wa Bethania nḓuni ya Simoni we a vha e na mapele, Ha sendela muṅwe musadzi o fara mudzionyana u re na mushonga wa thengo khulu, a u shulula a ḓolisa Yesu ṱhoho vha tshi khou ḽa. Kuteloko a ri Betaniya endlwini ya Simoni lowo hlokombo, wa hlokonho, ku ta ka Yesu en'wansati la tshameleke swimbitana swa alabastera swi, swi tele mafurha ya ntshovo lowukulu, a ma chela enhlokweni ya Yesu. Kute loko a tshame swakudyeni. Amen. Amen. Haleluya. Verse 6 and 7. Musi Yesu e muḓini wa Bethania nḓuni ya Simoni we a vha e na mapele, ha sendela muṅwe musadzi o fara mudzionyana u re na mushonga wa thengo khulu, a u shulula a ḓolisa Yesu ṱhoho vha tshi khou ḽa. Hezwi Mudzimu a u kwama mbiluni wa vha na vhuṱanzi iwe muṋe u penga u woṱhe ndi uri u dzhena nga ḽiṅwe dakalo ḽine u sathu ḽi vhona. Hoyu musadzi u khou dzhia lupfumo lwawe lwe a vha tshi tanga a na bindu ḽawe a ḓodza hoyu mushonga vhanna vha fhiri afho mara a wana zwi useless a dzhia mushonga uḽa a ḓa nawo kha Jesu. Amen. That's why vhaapostola vha khou complain afho. Vha khou vhona a khou luza. Ene u khou vhona a khou luza mushonga wa vhuḓabaḓaba vhune a vha vhuḓabaḓaba hoyu munukho hoyu munukho hoyo u nukhelele kha Jesu. Mushonga. Mushonga we vha u renga nga mali nnzhinzhi a u ḓodza kha Jesu nga mulandu wo vhona zwe Mudzimu a mu itela. Amen. Hezwi ri tshi litsha zwivhi, ri litsha zwivhi zwi tshi khou ḓifha. Naho zwi zwivhi zwo na zwi hu na mabindu e ḓa nga vhufhura. Ha ri laṱa fhasi nga mulandu wa hoyu Jesu. U khou dzhia mushonga we a vha o dzumba tshi tshi a gidima ngawo nga nnyi a zwi vha zwo ri no. Ndi nga mu takadza ngani? Ndi mini tshine nda nga mu itela uyu? Ndi khou dzhia hawa mapfura a lupfumo lwangu ndo mu ḓodza vhukati ha vhanzhi. But no khou rekanya zwithu nga tshikhala uri a mu sumbedze lufuno lwo fhelelaho. Ye a swika na mushonga wo ḓala wa munukho a ri u shela nnḓu yoṱhe. Ee, vha dzhia mona vha gungula. A u khou gungula vhathu vhanzhi, u khou gungula gororo iyi. Gogo gungula mbava iyi ino kana ngo tsori tshelede yo swika mane ngo dzhia ngauri na vhathu vhane vha vha na vhuvhava vha na ngomu nḓuni ya mudzimu vha ya tswa na dzitshelede nga ngomu nḓuni ya mudzimu a vha na luvalo amen vhathu vhoṱhe vha khou takalela zwine musadzi musadzi a khou ita mara mbava iyi judasi to vhona zwa uri noma tshelede khou luzea vhanna vhashu kha ndo vhona tshelede ingafha nga vho tshila kha muthuso Kha vha vho ivhee tshelede vha rengela vha phakela vhatshinyali vha ḓo ni khou ḓi wana na mikovhe yavho. Ndi mulandu wa muthu ono wane na vhutshivha mbava. Nga maṅwe maipfi kha vhathu vha 12 11 yo begwa nga uswa wane a sala a dzhenelela vhuṅwe vha bva vho no bviswa ngori vho ambulaho zwivhi a vha iti zwivhi. Ve ri matimba lama loko mo khoma mbilu ya n'wina, ve ri mi penga mi ri n'wexe, ku kota n'wansati lo a nga le ku pengeni a ri yexe. Ve ri a khomi murhi wa ku nuhelela lo a a a kokaka ka hi wona vavanuna, a ku loko a wu tolile ku vavanuna a va nga swi koti ku hindza ka yena hi ku twa ku nuhela ka murhi lowu. Ve ri se hi ku twa leswi swi nga endliwa mbilwini ya yena hi Yesu, a teka murhi lowu a nga wu xava ku durha, a ku swantswa ni ya tota Yesu wa mina, a kha a tiva leswi swi nga endliwa mbilwini ya yena hi mhaka ya ku ya ku n'wansati lowu a ri a ri muoswi so a tiva matimba lama nga khoma mbilu ya yena then timbabva ti sungula ku vilela ku ri why a a a lahla munhu lowu a nga wu xava hi mali ya ku durha then a ri a ri Judasi Iskariot a ri mbabva a nga rivaleriwangi swidyoho ve ri ku kota kwala ku na van'wani va nga nghena kwala va ri timbabva ve ri a va chavi na ku yiva mali ya Xikwembu a va chavi na ku teka swilo swa Xikwembu hi mhaka ku matimba a ma fikangi embilwini ya yena ve ri ka lava va khume na vambirhi ve ri va 11 a va ponisiwile mara lowu a nga ponisiwangi that's why vukhamba bya yena a byi nga humangi a famba na vanhu lava nga ponisiwa yena a nga ponisiwangi. Haleluya. Zwo naka vhathu vha Mudzimu u swika wa dzhena nga miṋango ya ivangeli wa tenda u rabela wa hangwelwa zwivhi. Heḽi tsinde haya malofha haya ndi mulingo a swika mbiluni ya muthu na a tshi konḓa hani u ya shanduka nga nako. Amen. Uyu muṅwe o tou tama tshi pfa mafhungo aḽa vi hafha nda swika ende tunga na mufari wa tshelede afha nda swika ndi ḓo tshikwama i nga ngoho vha tshi khou vhona mbilu yavho mbo ḓi ḓi hangulisa a dzhena vhukati havho vha swika vha ri gwama khini ngori o vha o fanela nga mulandu wa uri u khou nyaga u dzhenelela kha zwithu zwikhetha a songo zwi wana. Vhathu vha Mudzimu fhano ri tshidzwa nga u hangwelwa zwivhi. Ri ṱangana na Yesu hafha kha u bebwa nga huswa ra nwa malofha awe sa zwine zwo tou ralo. Tonga ndi khou vhona matshelo musi yo no kuvhangana dennde yo ḓala hei musi vha tshi khou pfa mafhungo maḓifha aya vhane vha ḓi wana musi ipfa ḽa Mudzimu ḽo vha fara vha tshi ḓa hafha phanḓa hafha u bula zwoṱhe u bula zwoṱhe a mu vhudza uri a thi nga duvhi o vhudza Mudzimu sina muṅwe muthu a huna mubebi a na mukomana o no mu vhudza zwine wa pfa zwi mbiluni zwori ndi funa ndi mu bulele ndi laṱe zwivhi hezwi sa Saxeo a tshi mu vhona Jesu a ri we nda mu fhura ndi ḓo badela luna. Hoyu Jesu wa mu wana u shanduka zwithu. Kha ri ye phanḓa, iyani phanḓa nga ḓo tshinya tshumelo. Ve ri loko u vi na nkateko wa ku nghena hi nyangwa lowu wa vhangeli, ve ri lava ku rivaleriwa ka swidyoho. Ve ri i nga ngheni i tshama evhangelini ku kota Yudasi a nga tshama evhangelini a nga a nga tshama na Jesu a nga rivaleriwangi swidyoho. A nghena a tshama ka ntshungu wa vadyondzisiwa va yena, yena a ri na vukhamba bya yena. U te ri loko a fika hi ku Jesu u vona swa le mbilwini, a swi vona ku ri lowu u rhandza mali, ivi a n'wi nyika mali. Vukhamba lebyiya kasi byi kona bya ha tele embilwini ya yena. Lerisa loko u ta nyangwa lowu lava xilo xa ku rivaliwa ka swidyoho, hi mhaka ku hi la ka vhangeli. rivaleriwa swidyoho. Hafha kha ri vhale kha 21. Verse 21. Verse 21. Vha tshi khou ḽa amba a ri, Ngoho ndi a ni vhudza, muṅwe waṋu u ḓo mpheṱa. Vhafunziwa vha ṱungufhala zwihulu, vha thoma u mu vhudzisa nga muthihi nga muthihi vha ri, Murena, ndi nṋe kani? Ene a fhindula a ri, Ane a ḓo isa tshanḓa na nṋe tshidongoni ndi ene ane a ḓo mpheṱa. Amen. Kuteloko va ha dya, a ku ka vona, Kunene ndzi ri ka n'wina, un'wana wa n'wina u ta, u ta ndzi xenga. Kwalaho va khomiwa hi tingana ngopfu, kutani un'wana ni un'wana a sungula ku vutisa a ku, Hosi, hi mina xana? A hlamula a ku, La, la ngheniseke voko ra na mina enkambeni hi yena la nga ta ndzi xenga. Amen. Vha a ḓivha zwa uri Mudzimu zwithu zwawe u zwi ita nga nḓila yawe. A u pfumami phanḓa ha Mudzimu. Yesu o vhidza Yudasi uri a ḓe a thothe naye afha. O tou ḓiḓela ene muṋe. Uri u ambiwa fhungo ḽa fara mbilu yawe. Uri o ngo bebwa nga vhuswa vhu. U khou funa u ḓo bveledza tshiporofito hetshi. A yo hwala hoyo mulandu. Wa mulomo wa muthu. Hu tshi pfi hoyo no ḓo sala ni tshanḓa tshidongoni ndi ene. A fhi no pfi Judasi hai. Muya wa Kristo u a mu fara. Ndi uri maanḓa a Kristo a ya mu fara. So iwe ndi dzhenele hafha. Vhuya u bve hafho wa dzula hone. U ḓo thothe na nṋe hafha. Havha vhane nda dzula navho, havha vhane nda vha navho vha vhone zwo uri mbava khe. Tshigevhenga khetshi. Muvhulayi kho. Vhukati ha vhaapostola. Ve ri loko u ri mahlweni ka Xikwembu i nge tumbeli, kumbe ngo koti ku ku tumbeta mintirho ya wena. Ve ri ku hava rito leri nga ta ri, Judasi, vuya u nghenisa voko ra wena na mina xikan'we. Ve te ri loko Yesu a vurile ku loyi a nga ta nghenisa voko ra yena na mina, ivi rito leriya ri khoma mbilu ya Judasi. Ve ri swi n'wi byela ku ri, Famba u ya nghenisa mbilu voko ra wena na yena, ku ri va ta kota ku vona, va kota ku vona mbilu ya Judasi, va kota ku vona vukhamba bya Judasi, va kota ku vona ku biha ka Judasi. Ve ri loko ri mahlweni ka Xikwembu i nge ku tumbeli kumbe i nge fihli swilo swa yena. Heyi vhangeli i khou ya nga vhathu vhane vha ḓiṱana. Amen. Arali u na tshithu wo tshi faraho tsho vhifhaho, u songo tenda u tshimbila natsho lwendoni, ngori a tshi nga u litshi. Amen. Hafhaḽa Mudzimu u ḓo fhumula 3.5 years wa khou tshimbila ḽifhasi hafha hu si na tshi no khou vhonala. Amen. Mara ḓuvha ḽashu, ḓuvha ḽashu a bvelela. Amen. A isa tshanḓa hafhaḽa, u isa tshanḓa hafhaḽa, wo dzula hanefhaḽa, u sa dovha dzula. O mbo ḓi ṱuwa ya mushumoni wawe wo yo ṱoḓa zwo ri nani nga mphani arali nda mu ṋekedza. Amen. Zwino vhathu vha Mudzimu khou ḓo ṱoḓa Jesu a ri lamulele kha hezwo zwivhi hezwo. U khou nyaga u tshi zwi ita wo tou ralo, u mu daladala mbava ya vhukuma, wa swika khae wa ri Jesu ndo vhuya ndi khou ḓa hafha muṋe wanga ndo zwi pfa zwa uri muya wanga u ya ḓura u fhirisa hezwi zwine nda khou ita hezwi ndi khou zwi ita ndi zwa tshikhathinyana mara muya wanga u tshi bva hafha ndi khou yanga ndi swike muṱani wanga bvisa zwithu hezwi mbiluni yanga ee mudzimu wa ita vhuṱolo amen. Ve ri loko u ta ka Xikwembu a wu fanelanga ku u fihla swin'wana. Ve ri swi lava ku ku humesela mintirho ya wena hinkwayo rivaleni hi mhaka ku munhu yena n'winyi wa titiva. Ve ri Judasi loyi u fambe a fihle swilo swa yena mintirho ya yena 3 and half years kasi Yesu yena a kha yi vona. Se ve ri loko hi ta mahlweni ka Xikwembu a hi humeseni mintirho ya ya hina rivaleni. I ta ka Xikwembu i byela Xikwembu ku ri mina ni so ni so ni so ni so ni endla leswi na leswi ku Xikwembu xi ta kota ku ku rivela swidyoho swa wena hi mhaka ku mintirho ya wena a yi a yi tumbelangi mahlweni ka Xikwembu. Kha ri ye kha verse 24. Verse 24. A vha murwa muthu ene u a tsiruwa sa zwe zwa ṅwaliwa hu tshi ambiwa ene. Hone khombo muthu ane murwa muthu a ḓo ambululwa ngae! Khwine ndi musi muthu uyo a songo vhuya a bebwa. Amen. Kha ri ye kha 26 hanefho. Vha tshi khou ḽa, Yesu a dzhia. Vha thoma amba kha 25, 25, 25 and 26. Ha fhindula Yudasi o mu ambululaho a ri, Mufunzi, kani ndi nṋe? Yesu a ri, Wo bula. Vha tshi khou ḽa, Yesu a dzhia. Naho o ambiwa ipfi wo bula, a hu tshena tshanduko, a hu tshena reverse gear. Amen. A hu tshena reverse gear. Ndo tou humbula zwa uri ndi ambe zwa uri Murena u tou nga u mbona. Ae u khou ya phanḓa nazwo. Amen. Uri wo vhudzisa kani ndi nṋe, Yesu a ri wo bula. Amen. Verse 24 Loko a ri N'wana wa Munhu o tifambela hi laha ku tsariweke henhla ka yena hakona, kambe ku ni khombo munhu yoloye N'wana wa Munhu a xengiweke hi yena. I nga si I nga swi sasekile loko munhu loyi a nga velekiwanga. Kutani Yudasi la n'wi xengeke a hlamula a ku, Xana hi mina, Rabi? Yesu a ku ka yena, U vula swona. Va ri, Hambi a vutisile ka Yesu ku ri, Hi mina na? Yesu a vula ku ri, U vula swona. A nga kotanga ku tlhela ndzhaku kumbe ku tisola, u ya mahlweni na mintirho ya yena. 26. Verse 26 Vha tshi khou ḽa, Yesu a dzhia tshinkwa a livhuwa, a tshi ṅwatekanya, a ṋea vhafunziwa vhawe, a ri, Ṱanganedzani ni ḽe, ndi muvhili wanga. 27. A dzhia na tshinwelo a livhuwa, a vha ṋea, a ri, Inwani ngatsho noṱhe, ndi malofha anga aya a mulanga muswa, a shululelwaho vhanzhi uri vha hangwelwe zwivhi. Verse 26 Va ko va ha dya, Yesu a teka xinkwa, kuteloko a khensile, a xi phema, a nyika vadyondzisiwa va yena, a ku, Tekani mi dya, leswi i miri wa mina. A teka na xinwelo, kutani a khensa, a va nyika swona, a ku, Nwelani ka xona hinkwenu, hikuva leswi i ngati ya mina ya ntwanano lowuntshwa, leyi halateriwaka lavo tala eku rivaleleni ka swidyoho. Amen. Zwino hafha u swika kha tshikhathi tsho ri muvhili wawe u ḽiwe nga havha. Amen. A dzhia tshinkwa a livhuwa, a tshi khou fanyisa muvhili wawe. Havha vhafunziwa vho ḽa muvhili wawe, vha zwi ḓivha uri a vha tsha ḓo nṋe a vha tsha ḓo mbona, mara nga tshikhathi tsho fanelaho vha funa u ita tshihumbudzi hetshi uri muvhili wanga ndo u ṋekedza shango ḽoṱhe. Amen. Mudzimu na ri khou mu rabela a ri mu vhoni nga haya maṱo. Amen. Na tshinkwa tshine ra khou tshi ḽa matshelo a ri tshi vhoni nga haya maṱo, mara mishumo yatsho, mishumo yatsho, tshinkwa itshi na malofha haya, ha zwi a mangadza. Naho u songo ḓo fara khavho ya malofha wa ri u tou tenda kha Jesu fhedzi. U tenda kha Jesu a u beba nga uswa. Wo fhiwa tshinwelo, wo fhiwa na muvhili, wo ḽa. Amen. Wa ḽa heḽo gapu tshete. Ndo tendela Jesu. U ḓo mulandela. U ḓo tshimbila nae. Wa ḽa heḽo gapu tshete heḽo ḽa malofha awe na muvhili wawe. Amen. Ve ri, Yesu u teka miri wa yena u nyiketa vanhu ku va wu dya. Loko a teka xinkwa, a teka na xinwelo, u va nyika xinkwa, u ri, Dyanani, i miri wa mina, mi nwa hi xinwelo lexi nwakaku i ngati ya mina. Ve ri, Loko wo pfumela ku dya miri wa Yesu, loko wo pfumela ku dya xinkwa lexi, u pfumela ku nwa ka xinwelo lexi, u pfumela ku nwa ngati ya Yesu, ve ri u ta hlamala swinene. Ve ri, Miri lowu na xinwelo lexi swa hlamarisa swinene. Hai kha vho riṋe heyo ri ṱoḓa Paseka ndi ya matshelo ri takala zwino ri takala zwino hone nṋe nga maanḓa ngori ndo bebwa nga yone Paseka amen ḽone ḓuvha ḽe nda lamulelwa ngaḽo ḓuvha ḽe nda bviswa mbanzheni ḓuvha ḽe nda bviswa mahwalwani ḓuvha ḽe nda bviswa kha vhuvhabva hoṱhe uvhu na kha vhufarekano ra lamulelwa nga Paseka tshi zwi humbula ndi ḓo ḓi sokou bva he wa vha tshi tou vhona nga ri ḓo fela hone mara ḓuvha ḽo nga sa imi maḓuvha a fani ke maḓuvha a fani maḓuvha a fani vha khou zwa zwo vha mungafhani zwino mara vho bebwa vha muṱukuṱuku vha si na tshithu itshi mara musi vha munna muhulusa vha musadzi muhulusa tshikhathi tshi khou uya maḓuvha ḽi khou kovhela amen hanefho u funa thoma u humbula zwavhuḓi zwo Aḽa maanḓa anga a gai? Dziḽa nungo dzanga dzi gai? Hu khou yo bvelela mini nga murahu? Zwi tshi bvelela ndi ḓo itani? Mara ṋamusi tshinkwa tshi khou tshi khou ṱhavhiwa, ngwana ya Mudzimu i khou ṱhavhiwa. U ḽe muvhili wa Kristo, u nwe malofha a Kristo, hu shanduke nga ngomu. Amen. Ah, hezwo mukomana wanga. That's why ndi namba ḽiṅwe fhungo hafho vhathu vha nga pfesesa. Ngauri ivangeli a si kereke. Yebo. Glory. Ndi maṅwe maanḓa ane a swika kha muthu ane a tenda. A swika u ḓo ḓi ḓivhela uri a si kereke. Haya ndi maanḓa a Mudzimu u shandukisa mbilu ya muthu. Ilani muvhili hoyu ni nwe malofha ayo. Vha khou ḽiwa muvhili wa tshibantsi. Kubantsi nyana vha khou ḽiwa kubantsi. Vha nwiswa na waini yeneyi. Nga lutendo ndi muvhili na malofha. Zwo vha fara vho Petro na o swika hafhaḽa hune a shavha Petro. O shavha ngori a sathu wana maanḓa. Vha zwi pfesesa. Uri Petro u ḓo landula. O vha a tshi ḓivha zwa u ḓo landula nga mulandu uri a hu na maanḓa uri a tshi tshithu. U na maanḓa u tshumaela mara u pika uri unga unga tou mpfela a hu nao. Ri ḓo swika tshikhathi tshine muya wa wela kha iwe. Une u funa zwoṱhe zwa wa zwi raela kule. Amen. Vha vhalani. Ve ri loko Paseka yi tshunela timbilu ta hina ta tsaka. Ve ri vona ngopfungopfu hi mhaka ya ku va chuchiwe hi Paseka, va chuchiwa ka timbangi, va chuchiwa ka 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 ku nwa byala, va chuchiwa ka vukhamba hinkwabyo, va chuchiwa ka vavasati hikuva va rhandza ngopfu vavasati. Ve ri mbilu ya vona ya tsaka ku ri lahaya ni nga chuchiwa kona se ku tshunele. Ve ri Yesu u teke xinkwa a nyika vadyondzisiwa va yena, mara ka xinkwa xexiya ivi va pfumela ku ri hi dya muviri wa yena, a hi dyi xinkwa. Uri ene muṋe uri ilani ndi muvhili wanga, inwani ndi malofha anga. Ana swivho ra vhanzhi vha ngoro zwino. Ḽo fhungo ḽo fara. Ane ane malofha no khou ambiwa ane a khou nwiwa nga ḽeḽo ḓuvha ndi one malofha angwana a ri itela vhuṱolo vhana vha mia. Hey vhathu vha Mudzimu, yo no vhidza vhahaṋu matshelo, yo no vhidza vhahaṋu matshelo, ni ḓe ni ṱanganyele. Ri vhone zwavhuḓi ngwana i tshi bva hafhaḽa ngori a ri nga ḓo swika kha tshifhinga kha tshikhala tsha matshelo tsha matshelo ndi tsha matshelo ri tshimbile roṱhe ri yo vhona zwori zwi yo guma gai afha. Amen. U vhe hone ṅwana mme anga uri ṱhanzi tshimbile u vhidze na vhahau vho lwalaho u ḓe mashaka au u ḓe na vhao u vhone maanḓa ya ivangeli tshidzo songo badela na peni tshi khou ḓa zwino nga matsheloni a mufumakadzi u khou founa uri vha ḓivha vhafunzi vho ita zwiṅwe hei thabelo ya ḽa vhuraru iyi yo itela zwiṅwe zwithu ndi ri ndi mini a ri vhone ṅwana anga u khou lwala o ḓi hwala a swika sibadela sibadela vha tsheka vha ri ṅwana uyu ṱhoho ya a nga si kone u beba muthu uri ṅwana a founa mme anga vha ri uri founa ṅwana wawe uri ṅwana founa mme uri mme anga u pfhi ṱhoho ya ṅwana ya fha nṱha a nga si bebe. Amen. Mme awe vha ri Psalm 51 humbelani pfarelo kha Mudzimu ni vhaleni Psalm ni rabele na nṋe ndi khou ni rabelisa vha mu rabelisa na nga khou rabela a ḓi swika vho ri hone ṅwana uri ndi khou beba vha mulovha mulovha ṅwana khou beba hoyu Jesu no ri gomana u pfhi ndi mulaya vhuṱolo u pfhi ndi mulaya vhuṱolo ulaya vhuṱolo kha vha mutenda vha mutenda u ḓo na vhukati ha vhathu vha re ndo vha ndi sa ḓivhi zwo Jesu ḓo ralo. Amen. Ndi Mudzimu musika vhathu ane na songo swika phanḓa hawe songo tamba ḓisedze u vhone kutshilele kwao na vhumatshelo wau u ḓiṱole uri tshiimo tshi tshine nda vha natsho arali nda nga fa ndo rali muya wanga u ḓega khou pfa vha tshi u vhudza vha tshi u romba vha tshi ri muya u ya matongoni matongoni ndi gai Leri Yesu loko a va nyika xinkwa i te, Dyanani, i miri wa mina. Ivi vona va pfumela ku ri swa mampela hi dya miri wa Yesu, hi dya ngati ya Yesu. Vanhu va ka hina masiku a ma fani. Leri loko hi tilangutisa hi tswariwe hi ri vantsongo so, mara loko hi langutisa mimiri ya hina sweswi hi ya kwihi? Se hi khalabyile, hi khegulile, se hi ya kwihi? Leri swi tiyisa ku ri masiku a ma fani. Leri Ma ni byela swin'wana, leri evhangeli leyi a hi kereke, ende hi nga yi fanisi na kereke yo karhi. Leri evhangeli leyi i matimba ma Xikwembu, lama loko mo tirha endlwini ya n'wina, leri mi ta hlamala hi ku Jesu wa hlamarisa. Leri i pela, Jesu wa hlamarisa, i pela vhangeli leyi ya hlamarisa. Leri va fonele hi vun'wana sweswi va kha va ta nampundzu. U ri, Mfundhisi, evhangeli ya hlamarisa. Leri n'wana wa vona a a ya ku velekeni, va ku n'wana a nge koti ku veleka hi mhaka ku nhloko yi le henhla milenge yi le hansi, a nge koti ku veleka hi yexe. Leri n'wansati yaloye a byela n'wana wa yena a ku pfula Pisalema 51 liya xikhongelo lexiya xa Davhida ve ri ku khongela hi xona i kombela ku rivaleriwa ka swidyoho ka Xikwembu ve ri na mina va ta va ni kha ni ku khongerisa ve ri ku endleka xihlamariso ve ri n'wana loko a ya va ku hayi n'wana se u ta veleka yena hi yexe ve ri vhangeli ya hlamarisa i matimba ma Xikwembu matimba lama hlamarisaka ve ri pfumela wena ntsena loko vo khoma mbilu ya wena u ta ma vona ku ri matimba lama vhele ma hlamarisa. Amen. Verse 26. 36. Verse 36. Yeah. Ndi hone Yesu a tshi swika navho fhethu huṅwe hune ha pfi Getsemane. A vhudza vhafunziwa vhawe a ri, Dzulani afha ndi range u yo rabela phanḓa. A ṱuwa na Petro na vharwa vhavhili vha Sebedeo, a thoma u ṱungufhala na u tetemela. A ri, Muya wanga wo ṱungufhala tshoṱhe lwa u isa lufuni. Dzulani afha ni tshese na. A fhirela phanḓanyana a wa nga tshifhaṱuwo a rabela a ri, Khotsi anga, arali zwi tshi konea, tshinwelo itshi kha tshi nṱutshele. Hone hu songo itwa zwi funwaho nga nṋe, hu itwe zwi funwaho nga iwe. A vhuyelela ha vhafunziwa a wana vho eḓela. A amba na Petro a ri, Naa ni, ni kundwa u dzedza na nṋe tshikhathi tshithihi zwatsho naa? Fhaṱuwani ni rabele uri ni si dzhene milingoni. Muya wone u a funa, ṋama yone i ro shaya maanḓa. A dovha a ya lwa vhuvhili a rabela a ri, Khotsi anga, arali zwi sa konei tshiṅwalo itshi tshi tshi nṱutshela, ndi a tshi nwa uri hu itwe zwi funwaho nga iwe. A dovha a ḓa a wana vho eḓela, ngauri maṱo avho o vha a tshi lemela nga khofhe. A vha ṱutshela hafhu a ya a rabela lwa vhuraru, a dovha a amba sa zwenezwiḽa. A kona u vhuyelela ha vhafunziwa a amba navho a ri, Nangoho, Nangoho ndi u eḓela na u awela. Vhonani, tshikhathi tsho swika uri Murwa muthu a kumedzwe zwanḓani zwa vhaitazwivhi. Takuwani, nda ri yeni, o mpheṱaho o swika. A kha ḓi ralo vha vhona hu tshi ḓa Yudasi, muṅwe wa vha fumi na vhavhili, e na vhathu vhanzhi vho faraho mapfumo na dzithonga, vho rumiwa nga vhotshifhe vhahulu na nga vhahulwane vha vhathu. Huno ene Huno ene muambululi o vha o langana navho, a ri. Verse 36, U te Yesu, Kutani Yesu a ya na vona exivandleni lexi vuriwaka Getsemani, a ku ka vadyondzisiwa va yena, Tshamisani kwala, ndza ha ya lahaya ndzi ya khongela. A teka na yena Petro ni lavambirhi va, ni la, ni vana vambirhi va Zebedeya. Kutani a sungula ku khomiwa hi gome ni ku kanakana lokukulu. A ku ka vona, Moya wa mina wu khomiwe hi gome ra ku fa. Salani kwala, mi hiteka na mina. Kutani a ya kulenyana, a wela hansi hi mombo, a khongela a ku, Tatana, loko ingi swi nga endleka leswaku xinwelo lexi hundla, xinwelo lexi xi hundla kule na mina, kambe ku nga tshuki ku endliwa ku rhandza ka mina, a ku endliwe ku rhandza ka wena. A vuya ka vadyondzisiwa va yena, a va kuma va khudehela, a ku ka Petro, Mi tsandzeka ha yini ku hiteka na mina enkarhi wun'we wu ri wun'we xana? Hitekani mi khongela, mi nga ti nghena eku ringiweni, hikuva moya wu ni mafundlu, kambe nyama yi tsanile. Kutani a tlhela a ya ra vumbirhi, a khongela a ku, Tatana, loko swi nga Swi nga ka swi nga endleki leswaku xinwelo lexi xi hundza kule na mina, ndzi nga nweri ka xona, a ku endliwe ku rhandza ka wena. Kuteloko a tlhela, a tlhelela ka vona, a va kuma va etlele, kambe hikuva ma, mahlo ya vona a ma tika. Kutani a va siya, a vuyelela a ya khongela ra vunharhu, a vulavula kukotisa ku sunguleni. Kutani a tlhela a ya ka vadyondzisiwa va yena, a ku ka vona, Etlelani sweswi, mi wisa. Vonani, nkarhi wu fikile, N'wana wa Munhu u ta nyiketiwa emavokweni ya vadyohi. Pfukani, a hi yeni. Vonani, la ndzi xengaka u kusuhi. Amen. Zwino hafha ri khou sumbedza zwavhuḓi uri muthu o livhana na, na, na Mudzimu u funa u ṱoḓa Jesu. Amen. Na ene hafha nga tshikhathi tsho livhana nazwo, khou humbela Baba uri arali zwi tshi konadzea, Arali zwi tshi konadzea tshinwelo tshi kha tshi nṱutshele, mara ndo bva mara u songo ita lufuno lwau, kha u tou lufuno lwau. Wa vha uri hangei ṱaḓulu o bva o saina. Amen. O bva o saina, zwe a saina Mudzimu a koni u zwi humisa. A zwi humisa shango a ḽi nga tshithu. Mutshidzi wa shango kholu. Amen. Hoyo ane ra vha khae nga ano madekwana. U a farwa zwino Getsemane. U a farwa vhathu vha Mudzimu. Ya tsengoni khulu ya vhusiku hoṱhe. Yo sengiswa ḽa matshelo funa u ṋamela tshifhambanoni. Veri leswi swi hi kombisa ku ri loko u hlangana na miringo, veri yana ka Yesu mi ta na Yesu. Veri na yena Yesu se u hlangana na ringo ku ya ka Papa ku ri loko swi koteka xinwelo lexi a xi hundzi. Veri swi nga ka swi nga koteki ku ri xinwelo lexi xi hundza hi mhaka ku loko a suka tilweni u suke a sayinile ku ri ni ta ya ni ya xi nwa hi mhaka ku loko o loko a nga xi nwi a yi ta va yi nga ponisiwangi, hi nga ka hi nga ponisiwangi. Se hi fanele ku a xi nwa ku ri hi ta kota ku ponisiwa. Verse 47. A kha ḓi ralo, a kha ḓi ralo vha vhona hu tshi ḓa Yudasi, muṅwe wa vha fumi na vhavhili, e na vhala, e na vhathu vhanzhi vho faraho mapfumo na dzithonga, vho rumiwa nga vhotshifhe vhahulu na nga vhahulwane vha vhathu. Huno Ngo zwi vhona zwino afha muṱhangala a tshi na ṱhoni nazwo hezwo o wana uri ndi ndi R3 ndi R3 masheleni masheleni ma mararu ndi R3 uri R3 o wana R3 hoyo muthu hoyo muthu hoyo hoyo khosi yawe hoyo murangaphanḓa wawe kha afe ndi wana R3. Vha zwi pfa zwo ri muya muvhi wa wela kha muthu u ita zwithu zwine zwa mangadza. Amen. U ita zwithu zwine na vhathu vha to mangala mara why muthu u to rali a khou ita so. Mara zwino nṋe ndi khou uri afha kha kha ipfi ḽa Mudzimu arali u tshi welwa nga milingo ḓivha Mudzimu wau. Amen. A huna muthu ane a ḓo tshimbila lwendo hu si na milingo. Nga murahu ha mulingo hu na phaṱhutshedzo. Amen. U khou lingwa Yesu kha tshifhambanoni u khou yo vhulawa mara nga murahu hazwo o dzhia vhuhosi ha shango ḽoṱhe. Amen. O dzhia vhuhosi hoṱhe ha shango ḽoṱhe ha ṱaḓulu ha fhano fhasi na nga ḓasi ha mavu. Zwoṱhe zwi zwanḓani zwau. Wa Mudzimu. Vhuya u rabela. Vhuya u rabela. Amen. U khou muambula ho swika a vha to mu kuvhatedza. O sumbedza havha zwori ndi hoyu. Dzhiani ene. Ni mu fare. Amen. Mathina khosi yo dzula zwi lindela. Uri nga lufu lwanga Baba yo kaṋa mimuya minzhi. Amen. A ko a ha vulavula hi nomo lo Judasi, un'wana wa lava khume na vambirhi, a humelela a ri na ntlawa lowukulu lowu ri ni tipanga ni tinhonga, wu rhumiwile hi vaprista lavakulu ni vakulukumba va tiko. Ve ri hi lowu, lowu Judasi loyi a nga xavisa Yesu, ve ri hi tirhanda ntsena. Ve ri loko munhu o za a ngheniwa hi moya lowo biha, ve ri u endla swilo leswi hlamarisaka, swilo leswi vanhu leswi swi nga swi nga amukelekiki ka vanhu. Ve ri i nghene hi moya wo biha hi mhaka ya tirhanda, u lava ku xavisa mudyondzisi mudyondzisi wa yena hi mhaka ya tirhanda. Ve ri dyondzisiwa va kha va vula nakambe ku ri loko u hlangana na miringo, ve ri u famba ka Yesu. Ve ri, Loyi Yesu u hlangane na muringo wa xihambano lowu a wu tivaka. U ya ku hluphekeni, u ya ku dlayiweni, mara ndzhaku ka swona u ya va hosi ya tiko hinkwaro, u ya va hosi ya vanhu hinkwawo. Ve ri, Hina loko hi hlangana na miringo, a hi yeni ka Yesu. Huno ene muambuli o vha o langana navho a ri, Ane nda mu kuvhatedza ndi ene, ni mu fare. A ri u swika a sendela tsini ha Yesu a ri, Ndi a losha, Mufunzi, Mufunzi, a mu kuvhatedza. Muxengi a va nyikile xikombiso a ku, Yoloyi ndzi nga ta n'wi tswotswa, hi yena, n'wi khomeni. Kutani hi nomo lo a tshinela ka Yesu, a ku, Xewani, Rabi, kutani a n'wi tswotswa. Amen. Haleluya. Ri khou zwi vhona zwa uri zwi khou fhelela ngwana ya Mudzimu i khou fariwa. Yo no fariwa zwino vha khou vha khou ya u i sengisa zwino. Amen. Amen. Tshi tshivhangalelo vhathu vha Mudzimu ndi vhutshilo hashu. Amen. Kotambulelani. Amen. Amen. Konḓelelani zwiṱukuṱuku ri dzedze. Ri ambe mafhungo ayo zwavhuḓi. Amen. Amen. Uri vhatshi mugasi uri muthu a ḓa rabela na maanḓa. Ipfa. Amen. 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 Ipfa zwo khou itea mini. Kha ḽa matshelo ḽino ḓuvha ḽa tshumelo. Lexi lexi xiyipfana xa Xikwembu le se xi khomiwile, ku ka ku endleliwa mina na n'wina. Ve ri vanhu va Xikwembu va kombela ku mi tisela nyana ku ri mi ta. ta twa rito ra Xikwembu. Va ri xa nkoka a hi ku ta khizama la i khongela, i ku twa rito ra Xikwembu. Verse 55. Nga tshenetsho tshikhathi Yesu a amba na gogo a ri, No bva sa, sa musi hu tshi yo farwa mbava, no fara mapfumo na dzithonga, ngeno hu ḓo u fara nṋe, we nda vha ndi tshi dzula misi yoṱhe nḓuni khethwa ndi tshi funza, huno ngei ni si mpfare. Hone izwi zwoṱhe zwi itwa uri hu khunyelele zwo ṅwalwaho nga vhaporofita. Zwenezwo vhafunziwa vhoṱhe vha mu ṱutshela vha shavha. Enkarhini wolowo Yesu a ku ka vunyingi, Mi humile ku ta ndzi khoma mi ri na timpanga na tinhonga, kukotisa loko ndzi ri khamba. A ndzi ri karhi ndzi tshama na n'wina hi masiku, ndzi dyondzisa etempeleni, a mi ndzi khomanga. Kambe leswo hinkwaswo swi hume leswaku Matsalwa ya vaprofeta ma hetiseka. Kwalaho ka vadyondzisiwa hinkwavo va n'wi siya, va tsutsuma va chava. Zwo fanela zwo ri a fariwe a vhulawe. Amen. Zwo fanela zwi phethee uri ḽiṱaḓulu ḽi wane mimiya ya vhathu. A ri kha verse 39. A swi fanerile leswaku a khomiwa a dlayiwa hikwalaho ka vanhu. Verse 39. A fhirela phanḓanyana. 59. Verse 59. Huno vhotshifhe vhahulu na magota oṱhe vha ṱoḓa vhuṱanzi ha u zwifha ha u huwelela Yesu uri vha mu vhulahe. Tshine tsha khou ṱoḓea vhathu ndi uri Jesu a vhulawe. Amen. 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 Vho dzhena nga tshipengo tshi no nga ndi tsha uri Jesu a vhulawe mathina ndi tshipengo tsha uri hu yo tshidzwa vhathu nga khawe. Amen. Lexi lavekaka i ku Jesu a ya dlawa. Va nghene hi rihuyi, rihuyi leri ri lava ku ri Jesu a ya dlayiwa. Amen. 59 and 60. Huno vhotshifhe vhahulu na magota oṱhe vha ṱoḓa vhuṱanzi ha u zwifha ha u huwelela Yesu uri vha mu vhulaye. Hone vha si vhu wane, naho ho takuwa ṱhanzi nnzhi dza u zwifha. Vha tshi vho fhedza ha takuwa ṱhanzi mbili dza ri, O amba a ri, Ndi nga thutha nnḓu khethwa ya Mudzimu nda dovha nda i fhaṱa nga maḓuvha mararu. Ndi hone tshifhe muhulu a tshi takuwa a amba nae a ri, Naa a u fhinduli tshithu kha izwi zwine vha u amba? Yesu a fhumula. Tshifhe muhulu a amba a ri, Ndi a u anisa nga Mudzimu a tshilaho, u ri vhudze arali u Kristo Murwa wa Mudzimu. Yesu a ri, Ndi nṋe. Amen. Verse 59. Kutani vaprista lavakulu ni huvo hinkwayo ya Sanedri va lava vumbhoni bya mavunwa henhla ka Yesu leswaku va n'wi dlaya, kambe a va byi kumanga. Hambi ku humelele timbhoni ta mavunwa leto tala, a va kumanga mhaka leyi nga yona. Kambe ku heteleleni ku humela timbhoni timbirhi leto hemba, ti ku, Loyi u vurile a ku, Ndzi ni matimba ya ku hlahla tempele ya Xikwembu, ndzi va ndzi yi pfuxa hi masiku manharhu. Kutani muprista lonkulu a yima a ku ka yena, A wu hlamuli nchumu xana? Hi yihi mhaka leyi va vulaka leyi va ku hehlaka ha yona xana? Kambe Yesu a miyela. Kambe muprista lonkulu a engeta a vulavula a ku ka yena, Ndzi ku hlambanyisa hi Xikwembu lexi hanyaka, leswaku u ndzi byela swinene xana? Xana u Kriste, N'wana wa Xikwembu ke? Yesu a ku ka yena, U vula swona. Amen. Haleluya. Vho bva vha tshi mu sengisa ngwana ya Mudzimu ya fhumula. Amen. Ya sa fhindule tshithu. Amen. Arali ḓi fhindulele hafha zwi nga itea vha vhori ri a mu bvisa dzitshaka. Amen. Ene u khou funa uri zwezwo zwe Mudzimu a zwi amba kha zwi bvelele. Amen. A fhumula. Amen. Zwino vho ma vhuṱanzi hoṱhe ha u zwifha. Mara a takuwa Tshifhe muhulu a thoma u vhudzisa. Amen. Ri vhudze iwe muṱhannga. Ri vhudze ngoho. Na ndi iwe Kristo murwa wa Mudzimu na? Amen. Amen. A vhona zwa uri ndi funa u imela khotsi zwino. Ḽone ipfi ḽine nda funa u takuwa ngalo. Amen. Ndi ḓi pfedze zwa uri ndi nṋe nnyi. A ri wo bula. Amen. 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 A thi tou ri wo bula kha lushaka lwa Isiraele ane a ḓiita Mudzimu gafe. Amen. Na Bivhili i ralo uri ri ralo uri ane a ḓi amba a ḓa a ḓa ḓi ita murwa wa Mudzimu nga afe. Mara hoyu o fanela u fa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Nga takusa ṱhoho. Wa vhona tshiri ndi nṋe. Kha vhe kha 15 ka Veri hi loyi Yesu va n'wi tengisa a miyela a nga hlamuli hi mhaka ya ku a chava ku loko o tihlamulela va ta n'wi humesa discharge. Yena a tele ku fa a nga telangi ku huma discharge. Va ri loko va vulavule mavunwa hinkwavo ivi a tlakuka ya ka muprista lonkulu a vulavula na yena a ku, Ni byeli loko u ri n'wana wa Xikwembu. A ku, Yes, sweswi u vula swona ku hi mina n'wana wa Xikwembu. Veri hi Xijuda lo, lo a tendaka Xikwembu i faneliwa hi ku fa. Veri na yena Yesu a fanele hi ku fa hi ku a tele swona a tele ku fa. Arali u Mukriste o bvelelaho khagala, arali u Mukriste o bvela khagala, wo bebwa nga vhuswa, u songo swika hune wa ḓidzumba wa vha Mukriste nga Swondaha mara huṅwe wa ḓidzumba. Mara nga vhaṅwe vhathu vha sa ḓivhi u shanduka muhedeni, a u ngo imela Tshikristo. Ḓuvha ḽi tshi tshi fhela u ḓo bvela khagala. Amen. Hafho maḓuvha ho kuvhangana matendele wa ḓivha milayo vhutshilo ene ima hafhaḽa. Amen. Tshifhe muhulu a takuwa uri zwi bve kha tshifhe muhulwane na ndiwe Kristo murwa wa Mudzimu na. Amen. Ari ya zwino ndi a bvela khagala uri tshumelo i ṱavhanye u fhele i khou lenga. Ndi nṋe. Amen. Kha ri vhala hafha kha 16, 63. Ve ri loko u ri n'wana wa Xikwembu, loko i rivalile swidyoho, ve ri humela rivaleni ku tiko ri ku tiva. Ve ri hi swona swi nga endla loko ku ri loko muprista lonkulu a vutisa ku hi wena Yesu n'wana wa Xikwembu na? Ve ri a nga ku humela rivaleni ku ri va hatlisa va n'wi tiva. Va swi tiva ku ri na khotsele yi hatlisa yi hela hi mhaka ya ku loko a nga ti humeseli rivaleni yi ta hlwela ku hela. Riṋe Vhukristo hashu a vhu dzumbiwi. A ri swiki kha ḽiṅwe shango ra ḓi ita vhahedeni. Ri vhukati ha vhane ra rabela navho ri vhatendi. Ri bvela khagala phanḓa hoṱhe, phanḓa ha vhathu vhoṱhe. Vha zwi ḓivhe uri hoyu muthu ndi muthu Mukristo. Amen. Ho vhifha ho ngo vhifha ndi Mukristo. Amen. Ve ri nga vi Makristu ntsena loko hi ri xikarhi ka Makristu. Loko hi ri xikarhi ka vahedeni hi cinca na hina hi va mahedeni. Ve ri a yi veni Makristu nkarhi hinkwawo, ku bihile a ku bihangi, ka fiwa ku fiwi. Ve ri a yimeleni Xikristu xa hina. 63 and 64. Ri pfe mafhungo hafha zwino. Yesu a fhumula. Tshifhe muhulu a amba a ri, Ndi a u anisa nga Mudzimu a tshilaho. Ee, zwino ndi muano. U ri vhudze arali u Kristo Murwa wa Mudzimu. Amen. Uri ndi a u anisa. Hehe. Ha ndi ṱaḓulu o bva o ana. U ya lufuni o ana. Amen. O imisa tshanḓa phanḓa ha zwivhumbiwa zwoṱhe zwa ṱaḓulu. Tshi pfi nga ndi nnyi ane a nga ya shangoni a yo fela vhathu, a no ḓo pfuṋula mapfundo maṱanu na mavhili haya. Ngwana ya Mudzimu ya ri vhoṱhe vha kotamela fhasi, ya vhonala i tshi imisa tshanḓa. So ṋamusi phanḓa hafha judgment yo swika. Zwo ri arali u murwa wa Mudzimu zwi vhonala u tendea u ita zwe wa zwi anela ṱaḓulu, na hafha ro wa anisa nga Mudzimu a tshilaho. U ri vhudze arali we Kristo a ri mini. Yesu a ri, Ndi nṋe. Hone ndi a ni vhudza ndi ri, zwino ni vho ḓo vhona Murwa-muthu o dzula thungo ya tshanḓa tsha u ḽa tsha tsha wa maanḓa, a tshi ḓa e kha makole a ṱaḓulu. Tshifhe muhulu a mbo kherula nguvho dzawe a ri, O sema Mudzimu! Ri kha ḓi ṱoḓa ṱhanzi dzani? A si izwo, ni kha ḓi bva u mu pfa a tshi sema Mudzimu. Ni ri mini? Vha fhindula vha ri, Nga fe! Amen. Nga fe hoyu. A vha tsha mu ṱoḓa shangoni. Amen. A vha tsha mu ṱoḓa a tshi vha Mudzimu wa Israele fhedzi. Vha mu ṱoḓa a tshi vha Mudzimu wa shango ḽoṱhe. Amen. Mara zwi bveledza fhedzi nge a ya hafhaḽa o vhulawa hafhaḽa. Haleluya. Hai ri a livhuwa Mudzimu nga Jesu. Verse 63, Kambe muprista lonkulu a engeta a vulavula a ku ka yena, Ndzi ku Ndzi ku hlambanyisa hi Xikwembu lexi hanyaka, leswaku u hi byela swinene, xana u Kriste N'wana wa Xikwembu ke? Yesu a ku ka yena, U vula swona. Kambe ndzi ri ka n'wina, ku sungula sweswi, mi ta vona N'wana wa Munhu a tshamisile vokweni ra xinene ra matimba ya Xikwembu, a ta hi mapapa ya le tilweni. Kutani muprista lonkulu a handzula tinguvu ta yena, a ku, U sandzile Xikwembu! Ha ti lavela yini timbhoni? Vonani, vonani, mi yingisile sweswi ku, sweswi ku sandza ka yena. N'wina mi ri yini? Vona va hlamula va ku, O fanele hi ku fa. Leri a fanele ku a fa, ku a nga ha vi Xikwembu xa Vayuda ntsena, a va Xikwembu xa vanhu hinkwavo. Leri lahaya u hlambanyisa hi Xikwembu, na yena. Loko va va ku i mani loyi a nga ta emisaveni a ya fela vanhu, ivi a hlambanyisa a yimisa voko ra yena a ku, Tatana, hi mina ni ta ni ya va fela. Haleluya. A zwino mafhungo aya magumoni vhathu vha Mudzimu. Lufu lwo swika. Amen. Haleluya. Amen. O amba a misa zwanḓa ri ndi nṋe a sa ime hafhaḽa uri uri arali hafha itshi izwi ya nzambo zwa vhuḓi hafha kha 30 61 i don't know kha Zwanzo 67 then 67 ka 67 kha Bivhili. Zwenezwo vha mu pfela mare tshifhaṱuwoni, vha mu rwa nga mavili, vhaṅwe vha mu vhanda, vha ri, Porofita, ri zwi pfe, Kristo ndi nnyi o u rwaho? Petro ene o vha o dzula nnḓa muṱani. Amen. Mara ri khou anga mafhungo haya vhathu vha Mudzimu. Uri tshifhinga tsho swika o ḓiambulula a ḓibvedza. A ri ndi nṋe Kristo muḓodzwa wa Mudzimu. Ḽeneḽo ipfi ḽa vha tanga. Ḽa vha tamba kha vhoṱhe. Nga masinyuwa ima zwo no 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 no. Amen. Nga fe uyu. Vha thoma zwino vhuya khae zwino. Vha die nga mavili. Vha die nga mavili. Vha pfela mare. Zwoṱhe vha tambudza ngona ya Mudzimu. A tsha ḓi lwela yone a i lwi. Amen. Wa i vhona nngu i tshi vhulawa i tou fhumula ya ri tu. Amen. I vhulaya i si na phosho. Nene ndi ngona ya Mudzimu. Nga ano madekwana i a farwa. Matshelo yo nembelela tshifhambanoni. Haleluya. Ee, namusi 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 no pfa zwithu zwavhuḓi. Ndo eḓela zwavhuḓi. Ndi khou ḓivha zwa uri ro ḓela mini hafha. Ro kona u vhona Yesu a tshi vhambiwa. Zwino ro mu vhona a tshi farwa. O farwa, o khou tambudzwa. Ndi sedze muzalwana. Zori zwoṱhe ndi nga mulandu wawe. Zwoṱhe ndi nga mulandu wawe. Arali vha sa mutenda, u sa mutenda ndi mulandu. Amen. Ndi tshi pfesesa zwithu zwavhuḓi. U sa mutenda ndi mulandu. Uri wo hana u tshidzwa, wo thembani. Tshi balelwa nga pain. Ḓo tshi tou vha fhedzi ndi dziphanado na dziphanado. Khou balelwa nga pain. What no hell? Amen. Ha humbula mulilo swika. Amen. Humbula mulilo swika mutshidzi wa Amen. U tambudzwa tambudzo na riṋe. Amen. Ve hi loyi Yesu se i ti humesela rivaleni loko va mu vutisa ku xana hi wena Yesu n'wana wa Xikwembu na? Loko a ku u vula swona hi mina, ve rito rero ntsena ivi ri va tlhava timbilu, ivi ku pfuka ku vilela ka vona ku ri u fanele ku a fa loyi. Ve ri a hi swi tiveni ku ri loko a ya fa a ku ri mhaka ya mina na n'wina, a fela mina na n'wina. Se ve ri hinkwenu hi fanele ku hi pfumela ka munhu loyi, hi mhaka ku loko hi nga pfumeli ka yena hi tshembe yini na? Ve ri kha hi tsandzeka hi pain nyana, hi tsandzeka hi nhlokonyana, ve ri loko lo pana nhloko la hina va tiphanado na tiphanado. Ve ri se u ta va u tshembe yini loko u ala ku pfumela ka wanuna lowu? Ve ri loko u tsandzeka hi nhloko helo u ta yi kota na? Swa antswa i pfumela ka n'wana wa Xikwembu. Ro tou sedza lufuno lwa Mudzimu. Hala vhathu vha ri vhona vha vhona ungari havha vhathu vha na tshelede nga maanḓa. A ri na tshelede. Zwe ra itelwa ndi zwihulu. Ri tshi ya kha dennde heyi nga dzi tshelede dzashu ri khou tou itela muya wawe. Ri khou ya kha dennde heyi uri Jesu a ḓe a ambiwe phanḓa tshifhaṱuwo tshawe. Uri arali vha na mathada afhio na afhio, vha na thaidzo ifhio na ifhio, vha vhone maanḓa a hoyu Mudzimu. Riṋe ri spenda zwashu, ri bvisa zwoṱhe zwashu uri muya wawe u tshile ṅwana mia. Yesu o bvisa vhutshilo uri kha tou fa tshi fhela vho. Madekwana a vhuḓi khetha. Humbula ngazwo ṅwana mia. Humbula ngazwo. Uri hu ḓa vhaṅwe vhathu vha iṅwe kereke vha swika vha imisa dennde hafha. Tshi tshi sedza ndi dzi thousand ngana. And u khou ḓo ḽa zwiḽiwa for the whole weekend. Thoma zwino swika Monday tshi khou ḽa zwiḽiwa zwa si sibadela. Humbula ngazwo. Ve ri vonani rirhandzu ra Xikwembu. Va ri a hi ku tala ka mali kumbe a hi lo taleriwa hi mali. Loko hi yimisa tende leri hi lava ku vanhu va ta va ta vona rirhandzu ra Xikwembu. Vanhu va ka hina va ta va ta hanyisiwa, vanhu va ka hina va ta va ta ponisiwa. Ve ri anakanya ha swona munhu wa Xikwembu. Ve ri ku endliwe tende leri ku xaviwa na swakudya ku ri vanhu va dya for this long weekend, ku kha ku endleriwa munhu ku a chuchiwa a ta vona rirhandzu ra Xikwembu. Amen. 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 Ndi tshi vhona Muphulusi a tshi fa tshifhambano. vhona ngona ya Mudzimu, yo vhona maṱungu oṱhe, i tshi khou gigidzwa vhusiku vhuya nasa. Ndi ḓuvha ḽo tambudzwa hawe, ndi ḓuvha ḽo ṱhuphiwa hawe, ndi ḓuvha ḽo nyadziwa hawe, ḽo tambudzwa hawe, a tshi renga muya wawe uri nṋe vha haṋu ni tshile, ni wane vhutshilo vhu sa fheli. Muya wau tshi takuwa tshi bva muvhilini afho u ḓure haya, uri tshi bva afha ndi afhi, ndo mu wana mutshidzi ndi kha ḓi tshila, uri ha wanali musi ro no fa. Ri bebwa nga u swa zwino, a ri tshidza zwino, a ri shandukisa nga ngomu. Ene muṋe a bebwa nga ngomu, wa tshila kha shango wo hwala ḽiṱaḓulu. Tshilipfa zwino ndi ndala, a tshi ndi tshi vhona mukhosi a tshi pfa tshifhambano. Ndi a laṱa mishumo ya shango, ndi a laṱa zwoṱhe zwa shango. Ṅwanani anga, ndi a humela vho khotsi, ndi a ni humela madekwana avhuḓi. A zwi nga ḓi dovha zwa itea uri Paseka idzwe i tshi ḓa matanda, musi yo swika fhano matanda, tshidzi khou vhangwa tshifhambanoni hafhaḽa yo vha ṱano kha ḽa Isiraele, musi khou ḓo vha ṱano kha ḽa fhano matanda, uri a vha fele na vhone. Humbula ngazwo ṅwana, humbula ngazwo murathu wanga, humbula ngazwo nga muya wau. Ee, mathekisani zwavhuḓi, lotsha ri vhanzhi nasa vhaṅwe vha firidzhini zwino, lotsha ri vhanzhi hafha vhaṅwe vha ṋaṋamedza dzithikhithi, lotsha ri vhanzhi vhaṅwe vho lala sibadela vho ṱola vha iwe vho swika phanḓa mutshidzi. Humbula ngazwo, humbula ngazwo sathu kovhelela, humbula ngazwo ḓuvha ḽi sathu kovhela, ḓo ṱangana naye na musi ni ḓuvha ḽawe ḽo tambudzwa, tambulela iwe a tshi gomela, a tshi gomela, a tshi itela iwe, songo hana na vhutshilo, vhuya hafha. Haleluya. Lugisa nḓila dzau muzalwane, lugisa nḓila dzau. Vha khou imba, vha khou thusa nga nḓila na musi ndi tshumelo ya u vhala maṅwalo, na dzi vha na tshumelo dzavhuḓi, ndi tshumelo ya u vhala maṅwalo fhedzi.